Halo Bunda, selamat sore. Menu buka puasa hari ini ya Bunda, saya sepilkan satu-satu. Ini tadi saya masak penyetan ikan pe, di sini ada terong. Lalu tadi di sini ada tahlilan di tetangga ya Bunda, dapatnya ini. Ini nasi kotaknya ada nasi putih, bihun, telur dan ayam merah. Lalu di sini ada cocolannya, daun kemangi, ada tempe, ote-ote. Lalu di sini ada buah kates dan minumnya ada es kopi. Wah, ini enak sekali ya Bunda. Selamat menikmati ya Bunda.